Эфирде Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Багъалы джолдашла, бюгюн радиону фондундан бериуню теджейбиз. Аны Болурланы Люба окъуйду. Шамалланы Медиханы «Фыргъауун» деген хапарына тынгылагъыз. Ол керти богъан хапарды. Кемисхан эки сабийчигин да къолларындан тутуп, орамны башындан къарады. Къар джауады, эрип, суу болуп барады. Балчыкъдан аякъларынгы кючден кёлтюресе. Кемисхан къарыусузду, уф десенг, аууп кетерча богъанды. Ненча кюнню ашамагъанын кеси да билмейди. Къызчыгъы да кюн тиймеген джерде ёсген терекчикча ары-бери бюгюле атлайды. Джашчыкъ а джылар къарыуу да джокъ, ынгырдай-ынгырдай келеди, анасыны сютюне термилген къозучукъча. Юч онгсуз джан къазакъ элде аджашханча, джашаудан тюнгюлюп бир къуругъакъ джерчик тапсакъ, бизден насыплы болмаз эди, ары аууп къалыр эк дегенча къарай келедиле. Я Аллах, не ючюн сынатаса бизге бу къыйынлыкъны? Не этейим? — деп, Кемисхан бир джанына къарагъанында, топуракъ баш юйню къабакъ эшигини къатында бир эр киши сюелип тура. Эй, сиз ёлесиз, кел юйге, чай ичирейим, — деди бир тюрлю тилде. Кемисхан ангылады. Къулагъымамы келеди, огъесе тюзмю эшитдим дегенча къарады. Келигиз, кел, балала ёледиле. Ай, байкъуштар, — деди дагъыда. Кемисхан сабийчиклени да къолларындан къатыракъ тутаргъа кюреше, ол киши таба атланды. Кирдиле бир гитче бёлмеге. Адам джокъ. Олтуругъуз, мен бусагъат чай къайнатайым, — деп, от этерге бурулду. Сабийчиклеге бир джукъ къапдыр, гырджынчыкъ, — деди Кемисхан. Къазакълы ангылады. Ма быланы ашат, — деп, бир тёгерек къургъакъ бышлакъ кесекчикле бла гырджынчыкъ берди. Къоллары къалтырай алды Кемисхан. Узатды къызчыгъына, джашчыгъына да. Сууукъдан титирей тургъан сабийле ауузларына къалай эсе да бир тюрлю дженгил элтдиле гырджынчыкъны, бышлакъчыкъны. Киши сёлешмейди. Кемисхан тёгерегине къарайды. Хар не бир тюрлю. Кир кийимле атылалла анда-мында, джуулмагъан сауутла турадыла бир-бири юсюне къаланып. Быллай мекямда мен итиме аш да бермез эдим. Бюгюн а джандетге киргенча болдум бери босагъадан атлагъанымда. Сабийлени юслери бир кепсе, аурумай бир къалсала, къарынларына бир джылы суу барса, деп къарайды къымылдагъан эр кишиге да. Бир заманда ойсураргъа джетгенча болду. Къазакълыны бурну болмагъанын эследи. Байлау салынып тургъанына былай киргенлей эс бёлмеген эди. Ах, мен джарлы, келепен аурудан ауругъан болур, къалай этейим сабийчиклеге? Чыгъып къайры барайым? Кемисхан сагъышлы болуп тургъанлай, къазакълы алларына бир тюрлю бусхулну джайды, аны юсюне биягъы бышлакъчыкъланы да къуйду, гырджынла да салды, джау кесек да салды, чайны пиялалагъа къуюп, хар кимни къолуна берди. Шиндик джокъ, ёре туруп ичерге умут этди Кемисхан. Сен балаларынгы да олтурт, кесинг да олтур. Джерге, ма алай ол кийизни юсюне. Кемисхан не этерик эди? Олтурду. Ичерге кесини кёлю бармаса да, джийиргене турса да, мадар джокъ. Олтуругъуз, ашайыкъ, — деди сабийлерине. Экисин эки джанына олтуртуп, кеси да араларына чёкдю. Ашайдыла къызчыкъ, джашчыкъ да, джутланып ичедиле татлы сууну. Сууаплыкъгъа къалдынг, сау бол, — деди Кемисхан. Сен кесинг да аша, къоркъма, мен аурумайма, къоркъма, — деди Кемисханны кёлюн билгенча. Угъай, угъай, нек айтаса алай, сабийле ашасынла деп аяйма. Аша, аша, гырджын да барды, къуртла да бардыла, аша, сени атынг къалай? Кемисхан. Сабийлени уа? Къызчыкъ Ариуджан, джашчыкъны аты уа Таусолтан. Аталары къайда? Аталары къазауатдады. Билмейме, саумуду, къалайды, кёбден бери хапарыбыз джокъду. Айхай, ол биргебизге болса уа, тауну башында, ташны юсюнде да этер эди ол бизге джашау. Былайлай чыгъыб къалдыкъ юйюбюзден. Сизге да бандит дейле, нек? Ким биледи нек? Ма кёресе да, къаллай бандитлебиз. Мени алты къарнашым къазауатдадыла, анам къайда болгъанын да билмейме, кеси джангызды. Билмейме, билмейме. Жаман, жаман. Бары да жаман. Мени да аелим жокъ, ёлген. Балам жокъ. Бир бала бар эди, къазауатда ёлген. Ёзюм къалдым, ишкимим да жокъ. А, сен жерингдесе, хатанг жокъду. Бизнича юйсюз-кюнсюзлелле харипле. Дурус айтасыз. Сабийле ашадыла, Кемисхан да бир-эки къапды. Ариужан къазакълыгъа да къарап, анасына да къарап, уучуна къысып тургъан бышлакъ кесекчикни къойнуна салды, узалып дагъыда бир гыржын кесекчик алды. Къазакълы жокъ айтмады. Ал, балам, ал, деди. Кемисхан ёрге турду кетерге. Сау бол, жылындыкъ, къатынынгы болсун сууаплыгъы. Тохтангыз, жаугъан тохтаса барырсыз, кеч да болады. Къайда кече къаллыкъсыз? Мен ма ол бёлмеде жатарма, сиз былайда къалыгъыз, деди. Кемисхан ушатдан айтханын, керти да ингир болуп бара эди. Отха суу салыгъыз, мен юйню жыяйым, деди Кемисхан. Огъай, солугъуз, сабийлени жатдыр, барыгъыз да арыгъансыз, деп чыгъып кетди къазакълы. Бир кесекден тёшек, жууургъан, жастыкъ алып къайтды. Сау бол, сени атынг къалайды? Эркъул мени атым. Сау бол, Эркъул, сууаплыкъгъа къалдынг. Солугъуз, солугъуз. Эркъул кетди, Кемисхан орун этип сабийлени жатдырды. Кийимлерин печни башына такъды, аякъ кийимлерин да сюртерге кюрешип печде бирер жерге илиндирди. Тамбла къалай болурларын билмейди ансы. Къайры барлыкъдыла, къайда кече къаллыкъдыла? Ма былай бир жумушакъ жюрекли адам табылырмы, огъесе эшикде къалып кетерлеми, ким биледи? Кеси да тамам арыгъанды, къымылдары да келмейди, тёгерекге къарады. Кирлиликге сейирсинди. Алай а къарыуу жокъду жыяргъа. Жийиргенсе да, барып, сабийлерини къатларына къысылды. Эртденбла жыярма юйню. Эй, тохтар, бизге жетген кюнню кёрсенг, жерде баргъан къурт бла тенг болур эдинг. Сабийлени жанларын къалай, не бла сау къалдырайым? Тохта, тохта. Бу кишиге жумуш этип турсам, жазгъа дери къоймазмы юйюнде? Алай а юсюбюз бла жюрюгени аман боллукъду. Арбазда бауу бар эсе, анда да турур эк. Ол кирлини жумушчусу да къалай болайым, деп, ичинден къазауатда баш иеси бла ушакъ этеди. Бир заманда къалкъыды. Алай а терен жукъугъа кетген болмаз эди, дагъыда уянды. Сабийлерине къарады. Жашчыгъыны къалай эсе да бети къызаргъанча кёрюндю кёзюне. Ауруп къалгъандан Аллах сакъласын, деп, башына тийип кёрдю. Исси тюл. Кемисхан бир кесекден дагъыда жукъугъа кетди. Уяннганында танг атып тура эди. Эрлей орнундан турду. Сабийле уа жукълайдыла. Кийимлерине тийип кёрдю. Кепгендиле. Анга да жюреги рахат болду. Арбазгъа чыгъаргъа, от этип, суу жылытып, сауутланы жууаргъа керек эди деп, тёгерекге къарады. Челекде суу барды, уллу къазан да барды, энди бир от этсем деп, эшикни ачды. Арбазда къар терен жаууп тура. Эркъул жолчукъ этип кюрешеди орамгъа, бачхагъа. Бауну аллы ариуланнганды, анда ийнек, эшек, талай къой кёрюнеди. Отун керек эди от этерге, сауутларынгы джууп кетер эдим, — деди Кемисхан кечгинлик тилеген ауаз бла. Бусагъат мен отунла элтейим. Къурай бар, саксаул бар, кезек бар. Саксаул бла кезекни не болгъанларын ангыламады Кемисхан. Юйге къайтды. Ызындан Эркъул къурайла да деп бир затланы къучагъы бла алып келтирди. Анам, ач болгъанма, — деди джашчыкъ. Мен да, — деп къошду къызчыгъы да. Тохтагъыз, энди джумушуму тындырайым да кёрюрбюз, — деп Кемисхан Эркъулгъа къарады. Чай къайнатабыз, кожа этебиз, бусагъат джейесиз, — деди киши. Аллах игилик берсин санга. Алай джолукъмасакъ, сабийлеримден бошарыкъ болур эдим. Бусагъат барын да этейим мен, — деп Кемисхан дженгил-дженгил къымылдап джумуш этип башлады. Богъанны джыйды, сауутланы джууду, ушхуур этди. Юйню ичи къалай эсе да бир тюрлю берекетден толду. Ол алаша кир юйчюкге сюйюм келди. Сиз бир кесек джашагъыз мында, — деди Эркъул. Да къайдам, сени къыйнарбызмы? Ючеулен болуп, ауурлукъ джетдирирбизми? Огъай, огъай, болушургъа керекбиз бир-бирибизге, мени да кишим джокъду. Кемисхан ушакъдан айтханын кесим тилерме деп тура эди да, Эркъул алгъа айтханы иги болду, дейди ичинден. Биз сеннге джумушубуз бла къайтарырбыз этген игилигинги, сабийлени аталары келсе, ол да сеннге унутмаз. Эркъул джууап этмеди, эшикге чыгъып кетди. Анам, энди сууукъда айланныкъ тюлбюз да, — деди къызы. Энди ач да боллукъ тюлбюз да, бу киши бизге хаман да ашатып турлукъмуду? — деди джашчыгъы да. Къайдам, балала, ким биледи, бир кёрейик. Мен хоншугъа, тийреге да бир къарарма, иш тапсам а, бир джашар джер тапсакъ эди. Арадан талай кюн кетди. Сабийле арбазгъа чыгъып, къар джуммакъла этип ойнаргъа кюрешедиле. Эркъул чай иче олтурады, Кемисхан джашчыгъыны кёлегин джамайды. Бир иш да тапмадым, барыр джер да тапмадым, сени къыйнамай кетерик эдим, — деди Кемисхан. Табарыкъ да тюлсе, былайы бек къарангы джерди, эм гитчечик, эл гитчечикди. Адам аз, сен мен айтханны эт. Кемисхан сескекли болуп къарады. Къарама алай, мени къатыным джокъду. Сен меннге къатын бол. Алай къалай айтдынг? Мени эрим къазауатдады, сабийлерим бардыла. Сабийлеринги джанларын сакъларгъа излей эсенг, мен айтханнга иги сагъыш эт. Алай тюлмюдю, бюгюн огъуна кетерге керек боллукъсуз. Мен сени туурангдан къарап турлукъ тюлме. Бу эр кишини алай къаты сёлешгенине сейирсинди. Ол джумушакъ, халал, чомарт деп тургъан адамны алай айтханы ауур тийди Кемисханнга. Секирип туруп, кесини джукъчукъларын джыйып башлады. Ол кёзюучюкде сабийлери кирдиле. «Анам, не этесе?» — деп, экиси да бирден сордула. Кёзлеринде къалай эсе да бир уллу къоркъуу танылды аланы. «Да Эркъул энди барыгъыз дейди, къыйнамайыкъ аны». «Огъай, мен алай айтмагъанма, анагъыз биледи не дегеними. Айтханымы этсе, джашарыкъсыз. Мен сизге ата боллукъма. Ариу къарарыкъма, къой кесерикме, эт ашатырыкъма». «Сёлешме алай, сабийлени кёзлерин неге къаратаса? Сен джийиргенчли, тебирегиз аллымда, балала. Сизни атагъыз келликди». Кемисхан сабийлерин да алып, орамгъа чыкъды. Хыны джел уруп башлагъанды. «Кетейик былайдан, ёллюк эсек да кетейик, аман адамгъа къалай тюбедик? Къара иннети болгъан джаныуар!» Кемисханны аузу от чагъады. Сабийле уа джукъ ангыламайла, тынгылайдыла. Ол юйден кетгенлерине ушатмай барадыла. Ананы къайгъысын ким билсин? Ана сыйын, тиширыу намысын, къазауатда эрини сыйын тюшюрмез ючюн, кесин сатмаз ючюн ёлюмню кесине да, сабийлерине да сайлагъанмыды Кемисхан? Энтда бир мадар табылса уа, аллахлары болгъан адамлагъа жолукъсам а, деп барады. Кёп айландыла. Юйлерине къой, арбазларына да къоймады киши. Кеч бола, кеси жангыз сюелген бир юйню къатына бардыла. Кирдиле арбазгъа. Ит чапды. Сабийлени къычырыкъларына арбазда аш юйден да, уллу юйден да чыкъдыла адамла. Ол уллу юйден чыкъгъан къыжырады: «Кетигиз, не барды бизде сизге?» «Жаныгъызгъа болайым, эшикде къалсала, сабийле бузлап къаллыкъдыла. Мени къоймай эсегиз да, бу балачыкъланы къоюгъуз бир кече къалыргъа». «Бизде орун жокъ, кетигиз», — деди биягъы ауаз. «Огъай, огъай, бери келигиз», — деген сёзле эшитилдиле къарачай тилде. «Бандитле, эртден болса, экигизни, барыгъызны да къыстайма», — деп, ол сёлешген юйюне кирип кетди. Кемисхан сабийлери бла аш юйча ишленнген гитче мекямчыкъгъа кирди. Бетлерине жылы урду. Кирсе уа, тогъуз сабий. Жангыз ана. Ала да бир-бирлеринден гитче. Анала бир-бир кёзлерине къарадыла да, болумларын ангыладыла. «Тамбла бир мадар этерме, сау бол, эгечим». Жууап этмеди тиширыу. Кемисхан артда ангылады аны, къарыуу жокъ эди сёлеширге. Ариужан бла Таусолтан печ таба къысылдыла. «Аузунга элтирге жукъ жокъду ансы, берир эм», — деди тиширыу. «Аллай заманды, сау бол, къыйналма, бек сау бол, бу сабийлени не бла кечиндиргин? Тогъуз сабий. Я Аллах, бу къыйынлыкъгъа бир къара». Кемисхан жашчыгъыны бети къалай эсе да бир бек къызаргъанын эслеп, къойнуна къысды. «Аурума, балам, Аллах сакъласын сизни, я Аллах, сен болуш». Таусолтан бекден бек къызып барады, жаякълары къызыл алмалача болгъандыла, къалтырайды. «Къалайгъа жатдырайым экен?» — деп, тёгерегине къарайды Кемисхан. «Ма мени орнума», — деп, бир къызчыкъ бир жанына къысылды таянып тургъан жеринден. «Жашаулу бол, бала, жашаулу болугъуз барыгъыз да, Аллах болушсун барыгъызгъа да. Къалай этейим, не этейим, бир жылы суучукъ болмазмы?» «Ол курайчыкъладан сора жугъубуз жокъду, кружка бла бир суучукъну жылытырла, кёрейик», — деди Сыйлыхан, тогъуз сабийни анасы. Ит болуп чыкъды тангнга жашчыкъ да, аны анасы да. «Къалай этейим, не этейим?» — деген сагъыш башындан кетмейди Кемисханны. Жеталгъан жерине айланды эртденбласында, жукъ тапмады. Жашчыкъ сандыракъ этип жатады. Тогъуз сабийни арасына келип киргенине да жунчуйду. Алай а энди ауругъан сабийни къойнуна алып къайры барсын, кёп дыгалас этди, тапмады мадар. «Мен бусагъат келейим, былагъа бир къарай тур, эгечим, шо», — деп, женгил чыкъды юйден. Эркъулугъа барып, аны эшеги бла алып келди. Жашчыкъны ол къазакъ киши тонуна чырмап, къойнуна алды да, эшекге минип кетди. Кемисхан бла къызы да аны ызындан биягъы юйге къайтдыла. Эркъул, айтханыча, къой кесди, барына да ашатды, ичирди. «Энди биз бир юйдеги болуп жашарыкъбыз», — деди. Кемисхан жукъ айтмады. Сабийле не ангыларыкъдыла? Ариужанны сюеги узунчукъ болгъанлыкъгъа, алкъын сабийди. Жашчыкъ жылыннганында мажал болду, кёзлерин ачды, жукъчукъ да къапды. Кемисханны кёзлеринден жыламукъла жуммай-жуммай агъадыла. «Аня, жылама», — дейди Таусолтан. Къызчыкъ да къысылгъанды анга. Кече келед деп къоркъады Кемисхан. Отдан къоркъгъанча, ёлюмден титирегенча, баргъан суугъа башын атаргъа тебиреп таралгъанча болумдады. Жокъду мадары, жокъду къарыуу. Сабийлерин ёлтюрюп къалай къойсун? «Кесим ёлейим алгъа, Аллах кёред», — деген оюмда тохтап, жумуш этеди. Эркъул таба къарамайды. Ол кюнден сора Кемисханнга Эркъул бир уллу акъ жаулукъну берди, башынга муну къысарса деп. Жылай-жылай, кёзлери кёпген ана жукъ да эшитмеди. тауланы булут басханча бир дуниягъа чыкъды. «Ючюбюз да бирге ёлюп къалсакъ эди, анга ыразы эдим, Аллах», — деп, кёп кюнлени ёкюндю Кемисхан. Ёлюм келди джарлы ана Кемисханнга. Сабийле кеслери къалдыла. Кёлтюралмады. Не бек кюрешди эсе да ол сабийлери ючюн джашау этерге ол киши бла, джюреги кёлтюралмады. Кетди джашлай джашаудан. Къазауатда баш иесинден да бир хапары болмагъанлай, къызы бла джашчыгъын да ол кишиге къоюп. Осият да эталмады. Къызына: «Кесинги сакъла, къач бу юйден», — деп да айталмады. Джюрегинде къоркъуу бла аралды кёзлери. Андан сора 3 джылдан Ариуджан сабийлей Эркъулгъа къатын болду. «Ол фыргъауун не этгенин кёрдюгюзмю?» — дедиле алайда болгъан къарачайлыла. Андан башха мадар болмады. Таусолтаннга аналыкъ этеди Ариуджан энди. Джукъланнганды замансызлай. Алай а сабий сабийди алкъын, кёп затны ангыламайды. Ариу чепкен кийсе да джарыйды, иги шугъур ашаса да джарыйды. Эркъул ачыуланса уа, къайры кирирге билмейди. Тюеди деп бек къоркъады. Къол кёлтюрюрге, къол джетдирирге, табаны бла урургъа да ёчдю келепен киши. Джайланы биринде ол тогъуз сабийни аналары Сыйлыхан, тамам джюреги джарылып, Ариуджаннга, Таусолтаннга да юретеди, къачыгъыз деп. Бу элден ары бир кетсегиз, къарачайлыла аслам болгъан джерде бир мадар табарсыз, ансы бу сизни ёлтюрлюкдю, дейди. Къолугъузгъа джукъ алыгъыз, мен да бир къарайым тёгерегиме, болушур адам тапсама. Алайда арба бла джукъ ташыгъан къарачай киши бар эди, Далин деп. Сыйлыхан анга айтды кёлюн, экиси да бир акъылда тохтап, сабийлени къачырыргъа таукел болдула. Эркъул къошха кетеди бир кюн. Ол ташайгъанлай, Ариуджан бла Таусолтанны арбагъа миндирип, Далин да башха джанына айланады. Алай бла къутулады Ариуджан зор джашаудан. Бир ишексиз, андан ары джашауу къалай болду ол сабийни деп билирге сюесиз. Ариуджан артда къазауатдан къайтхан, юйдегиси тас болгъан бир иги адамгъа эрге барады. Толу юйдеги къурап, бусагъатда да джашайды эллерибизни биринде. Таусолтан да юйдегили болуп къайтхан эди Кавказгъа. Аталары къазауатда джан бергенди. Къазахстанны джеринде джатхан Кемисханны сюеклери уа даучудула бюгюн да, анга джетген зарауатлыкъ ючюн, къара ишни этгенлеге, тиширыуланы, къыйын болумгъа тюшгенлерин хайырлана, ананы, сабий къызны сыйларын теплегенлеге. Джашау а барады. 10 джыл, 30 джыл, 50 джыл деп санайбыз джуртубуздан къысталгъан джылыбыздан бери ётген заманны. Къыйынлыкъ а, тюнене болгъанча, кёз туурабыздан кетмей, джюреклени кемирип бошап барады. Сиз Шаманланы Медиханы «Фыргъауун» деген хапарына тынгыладыгъыз. Окъуду Болурланы Люба, звукорежиссёру Муайед Харатоков. атып къычыра хоразла. Уялгъан кёзлери джумула. Той баргъан къууанчлы арбазгъа. Келинле кирирле къубула. Той баргъан къууанчлы арбазгъа. Келинле кирирле къубула. Зурнала тизилип барырла, кюз арты тауланы кёгюнде. Кёзлери джулдузлай джарырла. Къонарыкъ джерлерин кёргенлей, кёзлери джулдузлай джарырла. Къонарыкъ джерлерин кёргенлей. Дунияда къалырла дунияла, ауучлада тоярла къарладан. Туристле джюрюрле къууана, къутулуп къоркъуучу тарладан. Туристле джюрюрле къууана, къутулуп къоркъуучу тарладан. Дунияда къалырла дунияла, урмай баш ёлюмню къышына. Къарылгъач балала уяда, джырларла бешикни башында. Къарылгъач балала уяда, джырларла бешикни башында. Джырларла бешикни башында. Багъалы радиогъа тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.